Já, Jörmundur Ingi heiti ég og er hérna með þessa búð svona með já, vel með farin, lítið notuð föt og skó sem að ég er að selja hér. Ég var nú í Kolaportinu einu sinni en það var orðið dálítið þröngt mig þar. Svo kannski sést hérna, það er nú endur orðið þröngt hérna líka. Þannig að það breyttist ekki allt við að fara úr Kolaportinu. Það er nú erfitt að segja hvenær ég fór að hafa áhuga á fötum allir. Það hefur nú ekki verið bara alltaf. Því að hérna, móðir mín var mikil saumakona og hérna saumaði alltaf mjög fín föt á okkur bræðurna þó engin annar ætti fín föt vegna þess að þá fékkst ekki neitt. Strax eftir stríði þá var ekkert til og hún saumaði alltaf mjög fín föt og svo þegar ég var orðin 15 ára þá fór pabbi með mig til Klaskera og pantaði á mig 2-3 jakka og jakkaföt og frakka og eitthvað fleira og síðan hef ég bara alltaf verið þeirra skoðunar, ég ætti bara að ganga í bestu fötum sem eru til og hef reynt að standa við það. Hérna á ég mjög skemmtilegan fína frakka sem ég ekki mörglist er að sjá eftir þegar hann selst. Þetta er svona aðsniðin frakki með virkileg og herramannasniði bresku með flaugilis kraga og úr kasmír mjög fínu efni. Þessi er alveg rosalega flottur. Ég er bara 30 kílóum of þungur til að passa í hann, annars myndi ég gangi á hann. Mjög, mjög mikil uppáhaldsflík hér í búðinni. 4,500. Það er skemmtilegast að ef maður getur útvegað fólki góð föt sem að virkilega passa á menn. Og svona að ráðleikja sérstaklega ungum mönnum sem að eru svona að byrja að feta sig áfram að klæða sig að ég reyni að segja þeim Thank you very much. Svona þar sem að ég þykist vita það hvernig menn eiga að klæða sig og í hvaða litum þeir eiga að vera og kenna þeim að binda bindisnút og setja vasaklút í vasan og svona.